家里头很多。那么没有那么严了，这边呢，对对，这边呢，对啊。Oke, jadi kali ini ada video yang viral di sosial media ya guys, atau tepatnya di TikTok. Ada seorang TKW asal Indonesia yang baru datang ke Taiwan beberapa hari. Nah, beliau tuh saat datang ke rumah majikan langsung diajari sama si majikan untuk pergi ke pasar, untuk pergi ke toko makanan ya, atau pergi ke toko yang jual nasi kotak atau bentang gitu guys. Nah, setelah beberapa hari diajarin gitu ya sama si majikannya, nah keesokan harinya pada hari Sabtu si mbaknya ini disuruh beli sendiri dan si mbaknya juga menyanggupi ya. Mbaknya bilang oke, saya akan belajar, insya Allah saya bisa gitu. Nah oke lah, pada pagi hari si mbaknya itu bergegas pergi ke pasar untuk membeli makanan ya, atau nasi kotak untuk diberikan ke neneknya dengan menggunakan sepeda begitu guys. Nah sesampai di pasar gitu ya, setelah membeli makanan beliau bingung gitu. Beliau lupa cara arah pulang gitu ya, cara pulangnya tuh bagaimana. Mungkin karena jalannya belok-belok sehingga beliau ini lupa gitu, karena kan tidak memperhatikan tulisannya. Namanya kan tulisan kalau di sini pakai bahasa Cina, jadi mungkin mbaknya itu tidak menghafal gitu kan. Nah saat setelah beli makanan beliau kebingungan saat mau pulang gitu kan, katanya sudah muter-muter tapi kok nggak ketemu-temu gitu rumahnya. Kemudian beliau pintar guys, akhirnya beliau melihat ada kantor polisi dan beliau langsung pergi ke kantor polisi untuk meminta bantuan gitu ya, untuk diantarkan ke rumah si majikan. Nah sebelumnya si mbaknya ini sudah merasa ketakutan sekali ya, karena meninggalkan si neneknya sendirian di rumah, takutnya kenapa-kenapa gitu. Tapi setelah beliau ini berupaya, berusaha untuk mencari jalan pulang, tetap aja nggak ketemu ya. Akhirnya beliau meskipun belum bisa bahasa, beliau memberanikan diri pergi ke kantor polisi untuk meminta bantuan kepada polisi agar bisa membantu mbaknya untuk pulang ke rumah sang majikan. Nah, meskipun saat ditanya polisi, beliau juga tidak bisa menjawab dengan pintar ya, karena masih baru, jadi untuk bahasanya juga belum begitu paham. Saat ditanya juga cara menjelaskannya juga mungkin polisinya hanya menerka-nerka ya, namanya juga baru, pastinya juga belum begitu paham gitu bahasanya. Namun alhamdulillah meskipun dengan bahasa isyarat dan sedikit-sedikit bahasa untuk menjelaskannya, meskipun terbata-bata, polisi juga sedikit paham gitu dan tahu maksudnya begitu guys. Setelah polisi tahu alamat yang dimaksud, kemudian polisi pun akhirnya bergegas untuk menenangkan mbaknya, karena mbaknya sedikit shock, sedikit kayak gemeteran gitu ya, mungkin karena masih baru di sini dan ketakutan, takut khawatir juga karena si nenek sendirian di rumah gitu ya, takutnya kenapa-kenapa, mungkin seperti itu. Nah di sini naasnya si mbaknya saat keluar rumah itu beliau tidak membawa HP dan tidak membawa dompet guys, sehingga si beliau ini tidak bisa menelpon majikan ya untuk meminta bantuan. Satu lagi, beliau karena nggak membawa dompet jadi tidak membawa ARC guys, sehingga beliau juga tidak bisa memberikan ARC-nya ke polisi ya untuk bisa tahu alamat rumah si majikan begitu guys. Naasnya di sini. Nah ini pelajaran bagi teman-teman yang mau keluar entah itu kemanapun ya, apalagi yang masih baru. Usahakan kalian itu harus bawa HP, jangan sampai lupa. Yang kedua adalah ARC itu jangan sampai lupa guys, karena di ARC itu kan ada alamat kita. Jadi kalau misalkan ya amit-amit sih jangan sampai ya, kalau misalkan kita tersesat atau tidak tahu arah pulang, jalan pulang gitu ya, kita tinggal tunjukin saja ARC kita ke polisi, mereka pasti akan mengantarkan kita ke alamat yang berada di ARC, karena alamat itu adalah alamat rumah sang majikan begitu guys. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love